Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къома ваьш арабаьккхина, сийлахь гӀазотан некъаца ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, АллахӀ Делан некъаца а долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна ду, вай тахана хӀокху некъаца дуй хьоьгуш долу къа ваьш маршонна, АллахӀ Делан некъаца бусалба дин ваьш нохчийн къам, пачхьалкх, маршо тӀаьхьалонна, АллахӀ Делан некъаца долуш, бусалба а долуш, нохчийн къам АллахӀ Дела реза а волуш, дуьненан, эхартан а хилийта къа а хьоьгуш, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀотто, иза маршонца дуй, синош дӀа а луш, веками дуй, масийтта бӀешерашка хьалха дуьйна, иза мостагӀчун дуьхьал ара ца луш, тӀемаш а беш дуй, ваьш бакъо къовса а къовсуш, хӀокху дуьненан хьалха и бакъо къовса муха еза гайта а гойтуш, хӀара дуьне а царна дуй, и даккхий къаьмнаш, хӀокху дуьненахь долу даккхий кегий къаьмнаш царна лардеш, церан бакъонаш ларъеш, иза боьха керста гӀазкхийн мостагӀчун империца ла а луш йолу, цуьнан хьалха лаьтташ, тахана хьадогӀуш ду вай нохчийн къам. Тахана вай хьоьгуш долу къа, тахана вай сатуьйсуш дерг, тахана вай АллахӀ Делан некъаца дуй беш болу некъ, и ша долу хӀума дӀа а теттина, тахана и национал-предательш, цара хӀитто кепаш, тӀаккха цара дайа гӀерташ долу сий, эцу соьмах, эцу даржалах, тӀаккха эцу гӀазкхичун гора а бахана, цуьнан царна хьаста а белла, осал а бевлла, вай истори йоьхкина къоман, тӀаккха вай даймохк боьхкина, тӀаккха вай Далла дуьхьал дӀаоьхуш гӀазотехь шайн синош дӀа а луш дуй, дукха чӀогӀа доьналлица, урхаллица болу вай вежарий, йижарий, тӀаккха вай къам дуй, иза дохка а доьхкина, Делан некъ а боьхкина, тахана эцу гӀазкхашна Ӏалашо кхочуш гӀерташ, и национал-предательш. ХӀокху деношкахь съезд национал-предателей аьлла, АллахӀ Дала гучуяьхна, хӀокху дуьненан массанхьара хьагулйина, эхь, бехк дайна, хӀокху дуьненан хьалха охьахевшина дуй, эхь дац цаьргахь, бехк яц цаьргахь дуй. Шаьш буй хууш национал-предательш, хӀокху дуьненан хьалха кхайкхам беш, эцу гӀазкхичун дуй, и Ӏалашо кхочуш гӀерташ, и российский дуй, эцу боьхачу импери дуй, церан законаш, церан Ӏалашо, иза шайн лидер ву, цуьнан шаьш пехотинцаш ю бохуш, осал мел долу хӀума а дуьйцуш, нохчийн къоман сий дайа гӀерташ гулбелла, иштта вовшах АллахӀ Дала тоьхна, АллахӀ Дала гучуяьккхина, вайна хьагойтуш тоба ю, тӀаьхьалонна а, тӀаьхьалонна, хӀокху дуьне дахар мел ду, уьш биц ца балийта, уьш мел боьха хилла, уьш мел ямарта хилла, мел национал-предательш, уьш исторехь кхин къайла бовлур боцуш, ловцӀалур боцуш дуй, церан тӀаьхьалонна а, тӀаьхьалонна а дуй, иза дуьтуш АллахӀ Дала хьагойтуш бу и нах. Тахана цара и выбораш хӀун яхьа дина, мила вара Кадыров дуй, хьо хила веза, хьо хӀотта веза, хьо ца хилахь дуй, дӀаяьлла положение, хӀара хилла, важа хилла бохуш, и осал къамелаш дуьйцуш дуй. Шайн зударшна хьалха эхь ца хеташ, эцу шайн зударшна хьалха чу муха боьлла эццул, эцу хӀума йоцу хӀуманна хьаста а белла, эцу гӀазкхе, ша мохь бетташ ма вуй, ша пехотинец ву, ша лай ву, цуьнан хӀума яц бохуш дуй. И паччахь бохуш хӀорш бу, а важа ша дуй. Эцу Путине пехотинец ю, ша хӀума яц бохуш, мохь бетташ ву. Ша кусташ юкъа эккхар ву, эцу Кремль чуьра дуй, звонок ма еана бохуш, дуьненан хьалха мохь бетташ ву. Ша 1000 километр лаьтта кехур ву, цуьнан хьалхара дуй бохуш, велха а воьлхуш дац, хӀо дуьненан къамел деш ву, ша пехотинец ву бохуш дуй, ша шен улле тӀаьхьахӀиттинарш. И пехотинец боху хӀун ду мукъале вай нохчий, баккхийчарна, кегийчарна кхета а кхетий. Эцу лайла оьшуш хӀума ю ша бах цо дуй. Делан мостагӀчун пехотинец ву ша бах, Делан мостагӀчун хӀума а йоцу хьалхара шнырш, цхьа хӀума а йоцу эр ду-кх вай дуй, хӀо дуьнен чохь цӀе а йоцуш дуй, эццул ес ледара хӀума ю бах. ТӀаккха иштта шаьш дуй, цара кхайкхам царний, хӀокху дуьненна хьалха вай къоман сий дай дуьйцуш ду церан. ХӀунда аьлча иза, и хӀоттор бахьана, и ницкъ царна балар бахьана, и ахча, и герз, и уьш ларбеш, иза миллионна арми юккъе а боьхкина, латтабара, цуьнан бахьана цхьаъ а ду. Иза вай нохчийн къоман истори бехъе, цаьрга сий дай, сий дайийта. Иштта эцу видеош чохь хӀокху дуьненна гайта а гойтуш дуй, уьш лайш болуш, пехотинцаш йолуш, хӀумма яц бахийта, вай диъ бӀешар чохь толамаш бохуш дуй. И гӀазкхи дуй, российский президент хьа а валийна, шайн эцу Кремле чу а хӀоттийна, шина шар чохь бина тӀамца толам баьккхина эцу имперера дуй. Вай веш президент хьала уллехь дӀахӀоттийна волуш, къурд алийтина, кхин йоккха заман чохь кхин тӀамца шаьш нохчийн къомца, нохчийн пачхьалкхца дуй, кхин дов хир бан дац, хӀинцул тӀаьхьа машар хир ма, куьг язийтина, кхайкхам байтина нохчийн къам ду вай, хӀокху дуьнен чохь цхьаьнгге ца дала делла долу, АллахӀ Дала и беркат делла. А хӀара нах, хӀара национал-предательш эца а эцна, цаьргахула и вай истори, и вай сий дайийта хӀиттош кепаш ю церан. Цундела вай къоманна дӀахоуьйту, вай тӀаьхьалонна хьалакхуьучарна а дуй, довза дезаш, хаа дезаш дуй, лардала дезаш хӀумаш ду уьш. АллахӀ Дала хьан гучуяьккхина тоба ю шуна иза дуй. ХӀокху дуьнен тӀехь вай мел чӀогӀа къахьегча а, вайга и ша верг гула а вина, церан юьхь-сипатца, и национал-предательш уьш гучубаха ницкъ тоьар бацара шуна дуй. ХӀокху дуьненахь массанхьара дуй, шаьш кхайкхам царний, шаьш церан пехотинцаш, шаьш церан лайш, шаьш Россия, шаьш российский дуй, церан белхалой, эцу российский дуй, церан уггар дуй, ямарт, уггар боьха, и къам вай нохчийн истори дӀайоккхуш дуй, бохкабелла национал-предательш лачкъа а ца деш, шаьш эцу чохь дуй, гайта а гойтуш дуй, кхайкхамаш беш, геройш России дуй, ду шаьш бохуш дуй, и мидалш хьала а оьхкина, церан званеш, церан даржалш, вай къам цистина. Вай къам дуй, герзаш тӀе, хӀокху дуьнен тӀе мел долу герз, кеманаш дуй, град, артиллерия, важа кхидолу, хӀокху дуьнен тӀе мел долу дуй, запрещённое оружие, герзанаш дуй, цоьш дуй, хӀаллакдайтина. Вай къоман дуй, хӀора хӀусамаш дуй, и масканаш йоху дуй, хӀорш ду шуна иш дуй, хӀорш нах йоцу, хӀума йоцу дуй, эцу гӀазкхи дуй, пехотинцаш ю бохуш йолу, эцу гӀазкхашна тӀехьа и масканаш йоху, вай хӀора хӀусамаш чу а лелаш, уьш Ӏоьхьаза бохуьйтуш, вай баккхийчарна, кегийчарна тӀе а кхуьйдуьйтуш дуй, мехкарш, зударш тӀе а кхуьйду, оьзда мел доцург дуьйцуьйтуш дуй, тӀе герш доьттуьйтуш, кегий нах дуй, бай мича баьхьна ца хууш дуй, пытать беш, тӀепаза тахана а кара ца беш дуй, эзаршкахь дӀакхайкхийнарш дуй. АллахӀ Дала вайна тахана совгӀат дина шуна, хӀара боьха хӀумаш дуй, гула а йина, АллахӀ Дала и съезд национал-предателей аьлла, история человечества мел ю дӀагайта, хӀокху дуьнен чохь дуй, мел къоман вай къам доьхкинарш, уггар вай къоман дуй, хала заман чохь дуй, ямартло йина, уггар боьхачарах, уггар дакъаза бевллачарах, уггар Далла дуьхьал бевлла, и Делан оьгӀаза тӀеэцна, и Делан мостагӀий хьайн Далла гучубаьхна дуй, хӀара тоба ю шуна дуй. Цундела Дала мукъалахь дуй, вай Ӏедалан структураш агӀор, Дала мукъалахь вай пачхьалкхан низам агӀор, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин законца, Ӏедалца, низамца дуй, Дала мукъалахь царна догӀуш йолу дуй кхел, наказание, вай иза вахьа ю, Дала мукъалахь дуй, вай царна уголовный хила дезаш долу массарна а дуй, делаш эцу агӀор дуй, баланца вахьа а буьллур бу, хӀокху дуьненан дахар мел ду, и нах шайн фамилеш царна как национал-предатели дуй, эцу, Дала мукъалахь вай къоман, нохчийн къоман ямартхой аьлла долу эцу жайни тӀехь дуй, уьш дӀабазийна, уьш вахьа бехкина, цара тӀаьхьалонна а, тӀаьхьалонна а дуй, цара еш ерг шайн уьш юьхьӀаьржа хӀиттабар дуй, иза вахьа дуьйш вай, иза вахьа диллина а хир ду. Цара тахана хӀокху цхьана дийнахь хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀокху дуьненан нах Ӏеха а белла, хӀокху дуьненан нах эгӀартах а бевлла, шайна кечдинарг и Делан оьгӀазвахар йолуш, и хӀума бен кхин хӀума дац шуна дуй. Цундела вай дукха вай дикачу наха дийцина, и нах хӀокху заман дуй, уьш гучубохур хилар, уьш дуй, церан, эца вай мостагӀаш бохка а бер, вай къам цецдитина болу, уьш АллахӀ Дала уьш гучубохур хилар дийцина хӀумаш дуй уьш, вайна уьш дуй, АллахӀ Дала хьагайтина, хӀокху шина тӀамца дуй, къаьстина даккхий хӀумаш санна. ТӀаьххьара хӀокху тӀамца вай хьаэцча, уггар боьха дуй, эца гӀазкхий, эца империс лара йохкира, и национал-предательш, и тӀом вайн чу беана дуй, вай Ичкери дуй, йоьхкина, и ваххабист боху, и тобанаш дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел долу зулам лелийна нах и дина, эца Ичкери дуьхьал мел хӀокху дуьнен уггар вон масал гайта гӀерташ, уггар дуй, вай сий нохчий къоман дайа гӀерташ, эца шина тобано, эца национал-предатель, эца ваххабиш, эца гӀазкхий Ӏалашо кхочуш, къа а хьегна чу а балийна, тахана хӀара 20 шо хан ю вайн тӀехь, хӀара бала, хӀара сингаттам, хӀара зулам, дукха адам дуй, дӀадели ю вай, дукха адам дуй, къизалла лаьтта ю вай. Тахана хӀокху, Делах бевлла, хӀокху мостагӀаш дуй, и пыткаш тӀехь по сегодняшний день вай къоман, вай кегийчарна дуй, жима, воккха къаста а ца веш дуй, по сегодняшний день дуй, дукха чӀогӀа страшный и кхерамаш тесна дуй, и адам дуй, вахтаӀийна, и пытканаш санна тахана, хӀара дуьне а цецдаьккхина, эццул чӀогӀа шайн къам ямар, шайн къам дуй доьхкина предательш бу уьш дуй. АллахӀ Дала, Дала мукъалахь, и бекхам бина шуна, шу шаьш ма-дарра шайга, и съезданца национал-предателей аьлла, хӀокху дуьненна гучудахь дӀахӀиттина шу, Дала мукъалахь, дукха хан шуна йисина яц, Дала мукъалахь, хӀара тӀаьххьара шу сходняк ю шу хуьлуш ерш дуй, и шу, и корта, и шу, аша Дела а вина лелош йолу, и уггар боьха Делан мостагӀа, таг йоцуш, борш йоцуш, хӀумма а йоцуш дуй. ХӀокху дуьнен чохь цул яьсса, цул хӀумма а йоцуш йолу боьха, эца гӀазкхий, эца Путин дуй, дохка а делла лелаш долу. Дала мукъалахь, Россия кеста дукха хан яц, хӀаллакьхила, хӀара дуьне АллахӀ Дала гӀатта а дина, хӀаллакйина иза дӀайоккхуш. И дӀаяьлларца царна, Дала мукъалахь, шу бекхам АллахӀ Делан пурбанца тӀе а кхочур бу. Кхин йоккхачу заман чохь хӀокху дуьненахь вай къоман вай тӀаьхьалонан хӀара боьха хӀумаш, хӀара Делах дуй, хӀара мунафикъаш дуй, уьш Дала мукъалахь вай хьа а цӀанделла, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери дукха чӀогӀа сий-ларам Дала мукъалахь вай дӀа а хӀоттор ю, АллахӀ Делан пурбанца. ТӀаьхьалоно сий-ларам болуш лардеш, Дала мукъалахь, вай къом хаза маршонца хьала дӀа а хӀуттур ду. ХӀара тӀом болуш хенахь ду иза, 1999-й бахана, эцу Дагестанехь и питана кхоссийтина, эцу юьллуш и мохь тухийтина, орцах долу гӀо де аьлла дуй. И гӀазкхаша хӀоттийна сценарица гӀазкхий бен и ваххабиш тобанаш гулйина. ТӀаккха вай къоман чохь и жоьлкалш, и нах, и хӀо дуьнен хьалха и кечам а бина, вай къам бехда, вай къам, вай пачхьалкх яц, вай контроль яц, хӀумма а дац аьлла. ТӀаккха и шайн зулам латтийна, эцу чу а хахкабелла, и питана, вай тӀом, и гӀазкхий чубала, эцу заман чохь, эцу Ичкери вай нохчийн пачхьалкх, АллахӀ Делан некъаца, и лардеш лаьтташ долу тхо, эцу дуьхьал эцу ваххабиш, эцу национал-предательш, эцу гӀазкхиш, и чекх ца дойла, онда эцу кхаа шар чохь къахьега, дукха чӀогӀа дуй, и цаьрга и питана ца дойтуш, и чекх ца дойтуш дуй. Уьш сецош, массо а агӀор дуй, тхо тасадевлла дохкуш, уьш хаьхкина, кхин шайн догӀма ца хилча, кхин шайн ницкъ ца тоьхча, уьш чубалийра цара. И чубалийначу хенахь, тхо вовшах тетта, тхо именно вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай независимость, вай Дала хьаделла эцу бусалба дин, и Делан некъ, и пачхьалкх боху хӀун ду а хууш, и тӀаьхьалон хӀокху дуьненан хьалха къам шен пачхьалкх ца хилчул тӀаьхьа лайш дуй, и цуьнан маьӀна кхета а кхеташ, и Дала делла совгӀат деза а хеташ, и лардеш, дохкуш деш, тхо вовшах кхийтира. Вовшах кхеттачу хенахь дуй, тхан хилларг къамел цигахь хӀун дара, вай хӀун до хӀинца, хӀорш, хӀара йохка а йоьхкина, теш-бехк бина, дукха-доккха зулам царна вай къам, вай хӀаллакдайта дуй. ХӀара чубалийна тӀом бу, хӀун до вай аьлла дуй, тхо дагахь долу дистхилира. Дистхиллачу хенахь, цига чохь разный цхьацца мненеш кхоллаелира, цхьацца берш реза боцуш берш бара, хӀара питана ду, хӀара вай хӀаллакдайта вайна эццул дуьхьало лаьтташехь чубалийна тӀом бу, тӀаккха вай кху тӀехь дуй, мел чӀогӀа дуй, агӀо хӀоттийчи вай хӀаллакдайта, цара беш берг и теш-бехк боцург, кхин цигахь хӀума а дац аьлла, цхьацца болу мненеш дара, кхидерш дара дуй. Ну, цигахь основной тхан хилла барт, Дала мукъалахь, вай юкъара дӀадовлахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерера ларъечара, вай и закон, хӀокху дуьненан хьалха и лардеш, ала хӀума а доцуш дуй, хӀокху дуьненан дуй, дӀагайта масал а долуш дуй, тӀаккха хӀокху дуьненан юкъера бакъонаш а, хӀокху дуьненан юкъера дуй, тахана дика масалца, веш пачхьалкх цӀе, веш пачхьалкх некъ, АллахӀ Делан некъ, бусалбал и лардеш дуй. И вай лардина долу, вай хӀокху юкъера довлахь нагахь санна, даха дог хӀокхунах цхьанне а агӀор хир яц, лахь дисахь, Дала мукъалахь, вай веш къам лардийр ду, веш пачхьалкх ларйийр ю аьлла, тхо эцу юкъахь иштта дуй тасаделла ду. И тӀом цхьацца къамелаш хӀун дина, хӀун иза, национал-предательш юккъина цхьацца къамелаш юьйцуш дуй, тхо ваххабиш дуьхьал тӀом беш ю, ваххабиш, тхо хӀун дина национал-предатель бохуш, гӀазкхий именно и Ичкери йохка а йоьхкина, и эцу тӀе даккха Ичкери я а йоцуш санна, вай истори, как ваххабиш, национал-предатель, цхьа хӀума а доцуш даьккхина, и вай баьккхина толам, тӀом вай къомо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, баьккхина тӀемалоша, иза дӀабаккхо ямартлоца хӀоттийна кхеташ ю церан дуй. И ца хилийта, эцу юкъахь дуй, Дала тхо вуьтучу дийнахь тахана висна дуй. Тхо эцу арадевллачу хенахь дуй, и тӀом чуваккхабеллачу хенахь, цхьана а дуьхьало ца еш, цхьана а хӀума доцуш дуй. Цигахь и питана дина уьш чу а балийна, тахана тхо лаьмнашка хьаладисчахьана, и ваххабист боху тобанаш ший, тӀаккха юха кхийолу тӀетаьӀӀина гӀазкхашца и национал-предательш вара, шайн ка даьлча массо а агӀор теш-бехк хӀума лелош, вуьш баха-баха шайн дацар паргӀат а лаьмнаш агӀор, агӀо яра, къайлабелла дуй. ТӀаккха основной цигахь и тӀом хӀара болабелла шолгӀа тӀом, хӀара истори ца хуучарна баха вай, вай дан къамел ду муьлххачун хьалха дуй. Вай дийца, хӀунда аьлча вай чекхдевлла ду с первого дня. Вайна хаьа, ша дерг муха хилла а хаьа, муха хӀоьттина а хаьа, муха латтийна а хаьа. Цундела вай харцо чекхвалийтур яц, вай АллахӀ Дала дийна дитина, и бакъо шоьца къовса, и харцо кхин тӀаьхьало вай нохчийн къоман дуй, шу хьакхешка дуй, тӀе ца кхачийта, шу хьакхеш, вай къомах и цамгар дӀа а яьккхина, вай къам цӀандина, ваьш пачхьалкх йолуш бусалба динца АллахӀ Делан некъаца маршонца дӀахӀотту Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха тӀом болабеллачу хенахь дуй, дагадогӀучарна, дукхахболчарна хаьа иза, Южный фронт Аслан, уггар из первых командующий назначить вина со Масхадовс дуй. Хьа а хетийна, тахана хьо суна ваша хир, суна ца хилча со волу, тахана хьал чӀогӀа действительно тяжёлый а догӀу, хӀара а догӀу, уггар сложный участокаш дуй, уьш дуй, тахана уьш чубаханчу с этого, с границы дуй, меттигаш йолчу хенахь дуьйна, цига уьш чу ца гӀортийта гӀазкхий, дуьххьара эцу границе дуй, позиция хьа а лаьцна, цигахь эцу гӀазкхаша дуй, хӀара нохчийн къоман пачхьалкх Ичкерица дуй, хӀоьттина хьала дац шуна, нагахь санна ас тхуна тхан дозалла дуьхьа сехьа агӀо хилахь, шу тахана дуьхьало дукха чӀогӀа хӀоттор ю шуна. И гойтуш, иштта цигара дӀадоладелла, Терский хребет дуй, дагадогӀучарна дагадогӀу иза дуй. Терский хребет дуй, командующий со а волуш дуй, соьца кӀентий а болуш дуй, президентский гварди дуй, дукха чӀогӀа дагадогӀучарна дагадогӀу иза дуй. Почти баттахь сов и ша мел йолу дуй, сложный, уггар и лаьмнаш йолу меттиг дуй, латтийнаш дуй, муьлш бу, массарна иза бисинчарна дага ма догӀу дуй. Тахана цхьацца къамелаш юьйцу кхидерш, и тахана хӀокху юкъахь дуй, тӀамца, от и до, до конца дакъо чекхбаьллачарна, хӀара важий, хӀара диний, важа диний бохуш, дийца ца дийцар, вай уьш дукха до, вай уьш лелийна, вай уьш дийца ца дийцина, вай уьш лардина, вай тӀамца Дала мукъ лахь мостагӀчунна дуьхьал моттарнаш ца лелош чекхдевлла. Вай цундела ду цистина, декъехь пӀелг бина меттиг йоцуш дуй. ДӀахӀоьттинчохь чов хилахь, хӀуъ хилахь дуй, маситтаза дуй, чевнаш хилчи, юха эца юкъера ца долуш дуй, чекхдуьллуш хьадаьхкина Дала мукъ лахь. И Терский хребет дуй, дукха чӀогӀа дуй, уьш чекх ца боллуш, дукха чӀогӀа царна противостояние еш дуй, латтийна дуй, цигахь эцу направленица, цо а соьца а берш бу дуй. ТӀаккха Червлённо-Узловой дуй, уггар сложный цигахь йолуш хен, цигахь дуй, кхийолу подразделенеш йолуш дуй, уггар эцу меттехь латтош лаьттина цигахь тоже со а соьца долу накъостий бу дуй. Аргун дуй, Шела, эхаш дуй, лаьмнаш йолу меттигаш дуй, полностью дуй, цигашхула позицеш хьа а лаьцна дуй, начиная дуй, вай гӀазкхий чуваккхабелчу хен дуьйна, эцу кхаа-биъ бутт чохь дуй, и позицеш дуй, самый передовой хьалха дӀа а хуьттуш дуй, эцу гӀазкхиш дуй, тӀемаш беш дуй, уьш чекх ца болуш, латтийнарш дуй, уггар хьалха сайн направленица бац дуй, тхо ду дуй. Цхьа топ кхуссуш йоцуш дуй, жамаӀат ю бохучара, кхечара дуй. Царна а дика хаьа, кхечарна а дика хаьа. Эцу гӀазкхашна тӀаьхьахӀоьттина и национал-предательш дуй, и мел йолу меттигаш вай, и массо а агӀор царна гайта а гойтуш дуй, и тешнабехкаш беш дуй. Дукха кӀентий, хӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, некъа тӀехь болу, и ямартло а йина, и чу а баьллина, и дукха кӀентий декъала хила ю вай, дӀабевлла ю вай дуй. Тахана Дала тхо бух дитинарг хӀокху тӀамца хӀокху шолгӀа чекхдевлла дуй. Цхьацца бахьанца хӀокху чевнаш, цхьацца агӀор дуй. Тхо далаза девлла хӀокху Дала дитина хӀокху денна. ХӀунда дитина аьлча, хӀара вай тӀаьхьалон, и бакъо Дала мукъ лахь вай дӀа а кхачор йолуш, эцу бакъонца Дала мукъ лахь дуй. И харцо хӀаллакйина дӀа а йоккхуш АллахӀ Делан гӀонца дуй. И вай нохчийн пачхьалкх Ичкери истори сий-ларам хӀокхара боьхкина болу, и шен метта АллахӀ Делан пурам дӀа а хӀоттош, вай сий долу АллахӀ Дала хьавелла вай эвлаяъ, веза дакъа долу Шайх Мансур АллахӀ Дала декъала войла, цуьнан сий-ларамца, вай устаз Кунта-Хьаьжа Дала декъала войла, цуьнан сий-ларамца, вай эвлаяаш тӀехь. Иштта Джохар Дудаев хӀокху дуьнен чохь баха вай дуй. ХӀокху дуьнен чохь вай тӀаьхьало истори человечества мел ю, и Дудаевс лаьцна долу дакъа дукха чӀогӀа дуй, деза ду шуна, сий-ларам болуш. Дала дика эццул вай къоман хьавелла кӀентий бу уьш дуй. Иштта и Масхадов, Гилаев, иштта дукха болу вай кӀентий. Дала мукъ лахь, вай хӀара некъ чекхбоккхур ду АллахӀ Делан пурбанца. Вай тахана историкаш, яздархоша, хьекъал-кхетамца хӀара хӀун ду, хӀара тахана лаьтташ долу хьал, вай истори дӀаяьхьна, вай къоман доьналла, къонахалла, гӀиллакх, вай къоман барт, вай къоман пачхьалкх, хӀокху дуьненан юкъера бакъонашца нисделла дӀа а хӀоттийна гергарлонаш дӀа ца гӀиттийта, лаьтташ долу питанаш девзаш баха вай. Тахана шаьш долу долчохь аша яздеш, ойбуш и сий, вай санна тахана Дала хьаделла истори юй теша хӀокху дуьнен чохь, бусалба динца, Делан некъаца, къомаца, пачхьалкхан некъаца, тӀамца империяра толам баьккхина, даккхий АллахӀ Делера совгӀаташ, дукха чӀогӀа ду, бух вайна вахьабиллина АллахӀ Дала, къам ду вай нохчий. Аша язъеш дуй, документальный йохуш дуй, видеош дуй, тӀаккха массанхьа архиваш, тӀаккха йоккхуш йолу кино хир иза, тӀаккха документальный мел йолу вай видеош дуй, эцу агӀор дуй, книгнаш выпускаш еш ду хӀокху дуьненахь массанхьа тахана и аьттонаш белла ду вай дуй. Тахана шайн синош дӀа а луш, шелонах, мацаллах дуй, эцу чевнех дуй, этӀош дуй, вовшах бохуш дуй, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, шайн синош дӀа а луш, эццул къахьегна болу кӀентий дуй, хӀокху маршонара Делан некъана дуй, аша тахана язъеш дуй, йоккхуш йолу документальный агӀор, книган агӀор, массо а агӀор, и сий-ларам вай къоман, вай бусалба динан, вай Делан некъана, вай нохчийн къоман, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, и вахьабилла деза. Цу тӀехь дакъа лаца деза. Вай хьалакхуьучара, Тахана хӀокху дуьненахь дуй, массара а дуй, аренца дуьненан массо а пачхьалкхашкахь болу, тӀаккха вай кӀентий, вай мехкарий, вай даьхначунна тӀаьхьа лохий, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и вай пачхьалкх ю шуна, и вай паспорт ду шуна, и вай хӀокху дуьненахь дуй, корта айбина история человечества мел ю, АллахӀ Дала хьаделла совгӀат ду шуна. Эцун и байракх айбинарг, эцун сий динарг, АллахӀ Дала сий дина хьаделла долу, АллахӀ Дала дуьненахь, эхартахь сий дийр ду шуна. Цу тӀехь цхьа шеко яц шуна, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча и Делан совгӀат, и АллахӀ Делан цӀарца Аллаху акбар бохуш дӀатоьхна байракх ю, Аллаху акбар бохуш дуй, кхайкхина пачхьалкх ю вай иза дуьненна хьалха, Аллаху акбар бохуш, тӀемаш беш, толамаш баьккхина нохчийн пачхьалкх Ичкери АллахӀ Делан совгӀат дуй. Дала эцу кхетамца, хаза шаьш долдолчохь, тӀаккха дешарца, кхиамца дуй, тӀетаьӀӀина дуй, академиш, аспирантураш, институташ дуй, профессиональный, массо а навыкаш получать деш дуй, хӀокху дуьненан юкъара международный дуй, праваш Ӏама а еш дуй, шаьш долдолчохь и муха къовса деза, и муха дуй, бакъо дӀахӀотто еза дуй. Цу тӀехь АллахӀ Делан некъ бу шуна иза дуй. Дукха чӀогӀа АллахӀ Дала вайна хьабелла аьтто бу. ХӀокху дуьненан юкъара эцу бакъонаш юкъахь и девзаш дуй. Эцу пачхьалкхехь муьлххачуьнга и бакъо требовать ян йиш йолуш, эцу бакъонца дуй, толам баккха йиш йолуш дуй. И толам баккха вайна тахана АллахӀ Дала и беркат дуй хьаделла вайна. Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина шен аятца вай доссийна дуй, эцу боданах ша серло йоккху боху. Эцу боданах вай серло, хӀокху халонна, хӀокху тӀекхеччу хӀуманца, эцу Ӏилманца вай и серло а йоккхуш, эцу Ӏилманца вай кхиам а бина, тахана эцу хьекъалца вай хӀара толам а баьккхина, хӀокху дуьненахь веш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца вай дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан массарахь посольствош йолуш, консульствош йолуш дуй, веш паспортш долуш, веш нохчийн къам, хӀокху дуьненан массарахь чудеана и дика, и профессиональный навыкаш, дукха чӀогӀа дуй, кхиош дуй, хазина, АллахӀ Делан пурбанца, Дала мукъалахь, дукха хан яц шуна, вай дӀа а хӀоттор ю шуна, Дала мукъалахь дуй, эцу маршонна вай тӀекхочур ду шуна дуй. Цундела хӀокху лайша гӀазкхий хӀорш вай тахана Дала, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, сийлахь волчу АллахӀ Далла хастам бо вай, уьш мел верг Дала гучуваьккхина. Уьш гучубаха, онда, мел йолу силовой вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, структура тасаелча далур доцуш долу хӀума АллахӀ Дала ша верг хьа а гулдина, вайна уьш тӀехьалуна, тӀехьалуна, шаьш ма-барра шайн фамилиш, шаьш ма-барра шайн и истори, шайн и гӀазкхий двуглавый орёлца дуй, шайн и гӀазкхий байракханца, и гӀазкхий шаьш пехотинцаш лай аьлла, дӀахӀиттина уьш дуй. Тахана эхь ца хета царна дуй, тахана паччахь бохуш дац царна, цуьнах цхьа таг вина, цуьнан хьалха дӀа а хӀиттина, цуьнан хьеста а луш, шайн чу а бахана, шайн зударшна хьалха ваха муха ховш, шаьш санна йолу боршалгӀа хьалха эццал хьеста а луш дуй. И къамелаш йийцина, и гӀазкхий дуй, уьш бела а бер, дуьне дела а деш, дац, паччахь бохуш дуй, мохь бетташ вара шен а дуй, и концерташ хӀиттош дуй. ХӀара дӀа а хӀоттийна, ша пехотинец ву, ша 1000 километр текхаш гӀур ву цуьнан хьалха дӀа а бохуш, дац дуй. Вай, хӀара вообще хӀорш хӀу ю, я хӀорш вообще хьерайолу, шаьш ву лелайо а ца хууш, Дала кхетам дӀа а баьккхина, шел эхь-бехк дӀа а даьккхина. ВаллахӀи, хӀокху дуьнен чохь кхарел ес, кхарел дуй, хӀокху дуьнен чохь кхоьллий те шен эццул нах а йоцуш, цхьа а хӀума а йоцуш хӀумаш дуй. Хьан гучуяьлла-кх вайн, вай, дуй, хӀара цамгар, хӀокху наха хилла-кх вай, хӀокху исторешкахь дуй, иштта дуй, хӀокхеран орам буй, хӀокху орамаш дуй, вай маьрша дала ца дуьту, вай сий дӀахӀотта, хӀокху дуьненахь дуй, паргӀато дӀахӀотта ца дуьтуш дуй. Цундела бах, хӀорш хӀума яц шуна, хӀорш еш уьш бен яц шуна, АллахӀ Дала вай къахьоьгуш ерг бах вай, къонахашна, муха олу дуй, шаьш балболчохь дацара, хӀарий важий баха оьшуш дац, ша валволчохь дуй, къонах шен Делан некъаца, шен нохчийн къоман пачхьалкх Ичкери бусалба динца къахьоьгуш ву, къахьоьгур долуш ву, Делан дуьхьа хьоьгуш ду, АллахӀ Дела реза ву, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала ша валволчохь дуй, АллахӀ Дала аьтто а бойла, эцу къахьегарца Дала шен дуьхьа яздина, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан вай нохчийн къам декъал дойла. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла, маршалла.